Si Andre, si Andre. Shoutout sa inyo, Gio. Tamang sipat ka dyan, Jay. Mukha ano. Ay, tama kayo sa vlog. Tama sa my vlog. Ay, vlog agag. Ay, vlog agag. Lagagag, guys. Okay na yan. Pera mo si Macdo. Wait lang, tol. Pera nyo, dali. Yan! Yan, dun sa kayat. Kapir. Share tayo, tol! Kasi mabilis tayo. Dala sila, guys. A day in my life. Ay, gago ka, nabasag, tol. Basag! Basag. eh. Sana yung mga boys? Nagasaan ng truck. Naglabok mo? Des, Gwen, say hi to my vlog. Ayun sila, guys. Kumakain. Kahit tiran mo lang ako, Yor. Ay, umar bro. Oh, sige, tiran mo lang ako, tol. Konti lang, sobrang isang subo. Tayo dun. Say hi to my vlog. Hi! Hi! So hi! So hi! Say kayo sa vlog ko, tol. Say hi, tol. Say hi! Say hi! Say hi! Say hi, patalo, tol. Rafaelo ng Pinas! Rafael at Rafael. Ligaspi na po kami, guys. Kitang-kita nyo naman. Ayan, guys. So, Agas-Agas is the highest bridge in the Philippines. Napakaganda. Talagang Diyos ko, napakaganda. Sigaw ko na sigaw. Ang ganda! Ang ganda! Hi, guys. Skirt. Magkita ka, pero dali ako, nabibirti ko na. Day 2, tol. Nahihilig siya. Overpass talaga, ma'am. Sobra. Gwen! Sigaw ko na sigaw. Ang Gwen. ganda! Ganda dito. Tapos ang lamig. Gwen! Cut mo na lang. May tubig. Yay, tayo papunta. We're going to Sorsogon. Sorsogon na, guys. Traffic kami. We're going to Sorsogon. Sorsogon. Sorsogon, guys. Takot yun. So, pati naiihi ako. Sabi na sa ako, baka magdala ng cellphone. Alis sa dito ako. Dala mo lang tayo, naka two-way radio lang kami. Dalhin mo lang two-way radio. Hi, guys. This is Sir Kiko. And this is our prof. Our favorite prof from... Ano to? Heritage Tourism. From all subject? All subject. All-star subject. Pa-doggy-doggy si Sir. Hi, Hi! Hi, guys. Ayan na po si Sir, si Gio po. Ayan na po. Ayan si Gio, Sir. Gio, lambingin mo si Gio. Gio, Lambingin mo na si Sir. lambingin mo si Sir, Gio. Ayan. Galing. Sir, gusto mo tumalis kay Gio? Tatalamsikan na ako. Pag tumalisin kay Gio? Pwede pa naman, Sir, part 2. Gano'n lang tayo dito, Sir? Alas, hindi. Saan ba ang ano? Sa... Ninong? Ano ba talaga gaspi na, Sir, eh?